مرحبا. أهلا وسهلا. أنا جهيد. Hi, how are you? I'm Jaheed. Welcome to my channel. Let's learn Arabic with Jaheed Institute of International Languages. In this lesson, we will learn to touch in Arabic. Are you ready? Let's start. To touch in Arabic is لمس. الزمان الماضي البسيط. The simple past tense. الزمان tense. الماضي past. البسيط simple or the simple. أنا لمست الزهرة or أنا لمست الزهرة or لمست الزهرة. I touched the flower. أنا I لمست touched or I touched الزهرة the flower. زهرة flower. نحن لمسنا الزهرة or نحن لمسنا الزهرة or لمسنا الزهرة. We touched the flower. نحن we. لمسنا touched or we touched. أنت لمست الزهرة or أنت لمست الزهرة or لمست الزهرة. You touched the flower for male. أنت you for male. لمست touched or you touched. أنت لمست الزهرة or أنت لمست الزهرة or لمست الزهرة. You touched the flower for female. أنت you for female. لمست touched or you touched. الزمان المضارع البسيط. The simple present tense. المضارع or مضارع present. أنا ألمس الزهرة or أنا ألمس الزهرة or ألمس الزهرة. I touch the flower. ألمس touch or I touch. نحن نلمس الزهرة. نحن نلمس الزهرة. We touch the flower. نلمس touch or we touch. أنت تلمس الزهرة. You touch the flower for male. تلمس touch or you touch. أنت تلمسين الزهرة. You touch the flower for female. تلمسين touch or you touch. الزمان المستقبل البسيط. The simple future tense. المستقبل future. أنا سوف ألمس الزهرة or أنا سألمس الزهرة. I will touch the flower. سوف ألمس or سألمس. Will touch or I will touch. نحن سوف نلمس الزهرة or نحن سنلمس الزهرة. We will touch the flower. سوف نلمس or سنلمس. Will touch or we will touch. أنت سوف تلمس الزهرة or أنت ستلمس الزهرة. You will touch the flower for male. سوف تلمس or ستلمس. Will touch or you will touch. أنت سوف تلمسين الزهرة or أنت ستلمسين الزهرة. You will touch the flower for female. سوف تلمسين. سوف تلمسين or ستلمسين or ستلمسين. Will touch or you will touch. الأمر or الأمر. The imperative mode. ألمس الزهرة. Touch the flower for male. ألمس touch. ألمسي الزهرة. Touch the flower for female. ألمسي touch for female. لا تلمس الزهرة. Don't touch the flower. لا تلمس. Don't touch. لا تلمسي الزهرة. Don't touch the flower for female. لا تلمسي. Don't touch.
شكرا لكم. Thank you for watching and see you in the next video.